Alo. Merhaba, hoş buldum. Birazcık sesini kısayım mı? Gerçi şöyle yapalım. Tamam. Tamam. Merhaba. Hoş buldum, hoş buldum. Merhaba. Şimdiden bir hatırasın. Bulutsa, tozsa, uçarsa, bütün aşklar paranteze alınsın. Rüzgar çalısın, rüzgarın diline dolanırsın. Ne bir şarkısın, ne de dillerde name adın. Artık bazı şarkılar kadar yaralısın. Günler izmarit diplerinde biriksin. O zaman mutlaka bir trenle gelirsin. Köpüklerdensin, mavisin, sakinsin. İstesen suyun tenine bitişirsin. Ellerimi bıraktım, artık bunu sana yazsın. İçimde iki yaşlı balık varsa, İçimde biri pulsuz, iki balık varsa, biri sensen, gelirsen ve yok edersen, bunu yazmak istiyorum sana. Sonra postalamak istiyorum pulsuz bir zarfta. Hiçbir mektup artık ikna etmiyor beni hayata. Bu kırmızı oyalarla saçlarımda, beyaz bir tülbent gibi kalırsam, tenimde, süzemediğim tortularla gün olur sararırsa sayfalarda, bıraktım ellerimi. Sana bunu yazsın. Kırık kalplerle süslü bir sayfaysan, camsam, saydamsam, beni kırarsan, simlerle sevişirim seninle. İçimde iki mutlu yıl varsa, içimde biri simli iki kadın varsa, sen gelirsen ve yok edersen, bunu yazmak istiyorum sana. Sonra postalamak istiyorum simli bir yılbaşı kartıyla. Hiçbir mektup artık beni ikna etmiyor hayata. Açmışsa bir sardunya saksı da, bütün aşklar paranteze alınsın. Bıraktım ellerimi. Artık sana bunu yazsın. Ey aşk, sen artık bazı şarkılar kadar yaralısın. Yeni gelenlerimiz hoş geldi. Tuko, teşekkür ederim. Merhaba. Ruh adam, merhaba. Yeni gelenlerimiz hoş geldi. Hadi bakalım. Şimdi. Cem Sultan. Elim ayağıma dolaşıyor, pardon. Hadi bakalım. Melodi sesimiz nasıl? Uzun zamandır duymamıştık. Sen bisteğri gülde yatarsın şevk ile handan. Ben kül döşenem, gül heylimin hette sebep ne? Ey can, sebep ne? Işıtmaz şulesi günün, kusar zehrini düşünceler. Çiçek açmaz, bülbül ötmez olur. Sıvanır katran gibi geceler. Yüreğin yangını dinmez, devleşir kıvılcımlar. Yalnızlık kesilmiş bir pınar gibi. Cem Sultan ağlar. Çalınıp durmakta çan. Varlığın şevkine inat. Napoli ezansız. Napoli kahpe. Yarasalar Napoli'de kanat kanat. Uçuşur karanlık mermerlerinde. Bin türlü acıyla dolar hicran. Hasret yamuklaşır. Kör düğüm olur. Kahrolur can. Napoli üstüne çöker bulutlar. Bulutlar, yalnızlık kesilmiş bir pınar gibi. Cem Sultan ağlar. Dök yaşların sitaresin. Ey bir sitare Cem. Girecekler kanına. Bu dem. Kamışlar kağıda mısralar dizer. Morlaşır hayalin ufkunda dağlar. Yalnızlık kesilmiş bir pınar gibi.
insin zühre yıldızı yere kan gibi. Var mıdır ilahi köhne cihanda huzurla yaşanan bir vatan gibi? Huzur kupada zehir zemberek. Uzatır avuçlarını tutar ya, her şey engerek. Ve alıp başını gider Cem Sultan, en eski şarkıların çalındığı bir diyara. Soluksuz koşar, nefessiz koşar, bir beyaz tomurcuksuz bahara. Napoli sinsi, Napoli ayar. Napoli'de bir sarayda bir cemal, yalnızlık kesilmiş bir pınar gibi. Cem Sultan ağlar, Cem Sultan ağlar. Agusu dökülür içinde pişmanlığın. Hırsıyla sultanlığın düştüğü yerde kaldırır yumruklarını vurur. Devleşir sancılar yeni baştan. Soğuk, katı ve zalim. Napoli çıldırır, Napoli kudurur. Taşa vermiş göğsünü anneler emsin diye. Bir kırık testiden sızan su hayat, dağların ardında kaldı masallar. Ne nazlı çiçek hatun, ne at, ne pusat. Yalnızlık kesilmiş bir pınar gibi. Cem Sultan ağlar, Cem Sultan ağlar. Dil helak eyler gözüm, hançer çeker can üstüne. Gör ne hunidir, görün kim kan ider kan üstüne. Yüreğin kanıyla yazılır mısralar. Cem Sultan ağlar. Ölüm o rengiyle safran sarısı. Bir kırbaç misali savrulur durur. En taze çiçeklerin hatırası büker boynunu kurur. Esaret ölümle son bulur Napoli'de. Esaret bir gördüğüm. Yalnızlık kesilmiş bir yastı pınar gibi gördüğüm. Cem Sultan'ın yası, talihsiz Cem Sultan diye Osmanlı ağlar, Osmanlı ağlar. Ben de Cem Sultan'ın şiirini bir kitapta bulmuştum ilk önce. Çünkü internette aramak ve internette bulmak çok zor oluyor böyle şiirleri. O yüzden mutlaka bir tane bulunmalı diyorum. Şimdi... Hadi bakalım. Tanışalım. Sana vermiş veren sulardan ses, sana vermiş veren şiirden dil. Yaratılmışsın ayrı topraktan, hamurun, toprağın bizimki değil. Saçların var ki başka türlü sarı, gözlerin var ki başka türlü yeşil. Yara olmuş vücudun üstünde, ne güzel şey çocuk yüzün, çil çil. Bu köpükler, bu dalgalar, bu güneş, hepsi birden diyor. Geliş, serpil. Nefesin var ki başka türlü sıcak. Gözlerin var ki başka türlü yeşil. Demek ki sen değilsin dört yıldızlı bir akşam. Demek ki senin değil kalelerde yorgunsam. Köprülere atılmış o ırmak akıntısı. Kaçaklık günlerimin sevip silahlandığı. Bir bakış sularında ne çok yıkandı durdu. Neler taşıdı heybem. Av teri, yel kırığı, üzengisiz taylardan süvari çabukluğu. İzimi sürenleri, izleri getiren o rüzgar senin değil. Bıraktığım ateşin az önce dağ başında, yüreğimde en yeni korkusuyla. Güneşin yangınıyla arkamda, kaçsam o taş günlerden. Bir sabah sana varsam, varılan sen değilsin. Saçların var ki başka türlü sarı, gözlerin var ki başka türlü yeşil. Şimdi
Şimdi bu şiir için özel bir şey söylemem gerekiyor. Şair özellikle şiirlerini çocuklar için yazarmış. O yüzden öncelikle bunu bilmemizi istedim. Hadi bakalım. Konuşalım bakalım. Melodi ile birlikte. Uyandırmasın kimse uyuyan bu çocuğu. Bir zamanlar karnımda böyle derin uyurdu. O duru direnişten açtırdım gözlerini. Yaslanıp göğsüme yine uyuyakaldı şimdi. Alnındaki damarlar sanki atmıyor artık. Minik yengeçler gibi ayakları. Gövdesi pembe bir balık. Çiğ düşmüş olmalı ıslak kirpiklerine. Müzikle sallanıyor. Dere gibi usulca akıyor nefesi. Titriyor göz kapakları defne yaprağı gibi. Hiçbir şey söylemeyin uyanıncaya kadar. Bırakın uyusun böyle. Bir sığınaktır çatı. Kapı bir başka sığınak. Kadın olan annesi. Bu sessizlik içinde belki de öğrenirim o uykuyu yeniden. Her yanı duru sevgi. Derin uyku her yanı. Bırakın da kullansın bu güzel armağanı. Bebek uykusu. Şairin başka şiirlerinde söylediği iki tane cümle daha var. Buraya onları yazdım. Ve şimdi onları paylaşmak istiyorum birlikte. Ver bana Tanrım, her geri çekilmeyi, yeni bir başlangıç noktası yapan deniz dalgalarının gücünü. Bir tane daha. Bir günüm var. Bundan nasıl yararlanacağımı bilirsem, bir hazinem var. Şimdi... Çok hasret çektim aslında bu melodi için. Ve aynı zamanda birlikte bu şiiri okurken bir şey söylemek istiyorum. Şiir uzun bir şiir ve bu şiir farklı melodilerle birlikte arda arda okunacaklar. İlk önce ilk kısmıyla tanışalım birlikte. Ve şiirin köşesinde bir not yazıyor. Annemin sessiz geceleri için. Aklımıza kimi getiriyorsak o kişinin sessiz geceleri için olsun. Ben de böyle söyleyeceğim. Hadi bakalım. Melodi sesiniz nasıl? Kıtlamaları en sonunda okuyacağım. Fena sayılmaz halim. Bir lokma ekmeğim var, biraz aklım. İğne ucu kadar da zevkim. Annem var, ağaç yaprağından daha güzel. Dostlar, akan sudan daha iyi. Ve Allah burada yakındadır. Şebboylar arasında, uzun çamın altında, suyun bilincinde, bitkilerin kanununda. İşim resim yapmaktır. Bazen bir kafes boyar, size satarım. Çayır kuşu sesiyle, yalnız gönlünüzü tazelesin diye. Bu bir hayal, bu bir hayal. Biliyorum, tuvalim cansızdır. İyi biliyorum, çizdiğim havuz balıksızdır. Babam kırlangıçların iki kere gelmelerinden önce, iki kardan önce, babam terastaki iki uykudan önce, babam zamanlar önce ölmüştü. Babam öldüğü zaman gökyüzü maviydi. Annem birden kalktı uykudan. Kız kardeşim güzelleşti. Babam öldüğü zaman bekçilerin hepsi şairdi. Bahçemiz bilginin gölgesindeydi. Bahçemiz duyguyla bitkinin karıştığı yerdi. Bahçemiz belki de yeşil saadet çemberinin bir parçasıydı.
Tanrı'nın ham meyvasını çiğniyordum o gün uykuda. Suyu felsefesiz içiyor, dutu bilgisiz topluyordum. Nar dalında yarıldığında elim tutkudan bir şadırvan olurdu. Çayır kuşu şakıdığında gönlüm dinleme hazzıyla yanardı. Bayram yağmuru gibi bir şeydi yaşam. Işık ve taş bebek alayıydı yaşam. Bir kucak özgürlük idi. Yaşam, musiki havuzuydu o zaman. Ben birini görmeye gittim. Aşkın öbür ucuna. Yer üstünde neler gördüm. Bir çocuk gördüm. Ay kokluyordu. Kapısız bir kafes gördüm. İçinde aydınlık kanat çırpıyordu. Bir merdiven gördüm. Üzerinde aşk, melekler alemine çıkıyordu. Bir kadın gördüm. Havanda ışık dövüyordu. Bir dilenci gördüm. Çayır kuşundan bir şarkı için kapı kapı dolaşıp dileniyordu. Bir kuzu gördüm. Uçurtmayı yiyordu. Bir eşek gördüm. Yoncayı anlıyordu. Bir şair gördüm. Konuşurken bir zambağa siz diyordu. Bir kitap gördüm. Kelimeleri billurdan. Bir kağıt gördüm. İlkbahardan. Müze gördüm. Yeşillikten uzak. Aydınlık götüren bitiren gördüm. Nasıl da yavaş gidiyordu. Siyaset götüren bitiren gördüm. Ne boş gidiyordu. Aşk göründü. Dalga göründü. Kar göründü. Dostluk göründü. Kelime göründü. Su göründü. Eşyaların sudaki aksi. Tohumun çiçeğe. Sarmaşığın evden eve. Ayın havuza yolculuğu. Ben dünyanın başlangıcına yakınım. Çiçeklerin nabzını tutuyorum. Ruhum nesnelerin tazeliklerine akar. Benim ruhum gençtir. Ruhum bazen heyecandan kekeler. Benim ruhum işsizdir. Yağmur damlalarını, duvarlardaki tuğlaları sayar. Ruhum bazen yol ağzında duran bir taş gibi gerçektir. Bir böcek kanadı gibi seherin ağırlığını biliyorum. Bir saksı gibi yeşermenin musikisini dinliyorum. Bir sepet dolusu meyve gibi olgunlaşmak için sabırsızlanıyorum. Uyuşukluk sınırında bir meyhane gibiyim. Deniz kenarında bir bina gibi. Ebedi dalgalardan endişeliyim. Ruhum bazen heyecandan kekeler. Benim ruhum işsizdir. Yağmur damlalarını, duvarlardaki tuğlaları sayar. Merhaba garip. Güzel merhaba. Her şeyin merhaba. Ceyi merhaba. Yeni gelenlerimiz hoş geldin. Hadi bakalım. Öncesinde tanıştığımız bir melodiydi. Kısa bir süreliğine. Şimdi devamı olacak. Hadi bakalım. Şu anda ben çok takılmıyor. Şu anda ben çok problemli değilim, değil mi? Böyle yaptığımda beni duyabiliyoruz, değil mi? Gayet iyi. Hadi bakalım. Hepimize gelsin. İstediğin kadar güneş, istediğin kadar bağlılık. Ben bir elma ile hoşnutum ve bir papatya kokusundan. Ben bir ayna, bir saf bağlılıkla yetiniyorum. Bir balon patlasa gülmüyorum. Bir felsefe ayı ikiye bölerse
gülmüyorum. Ben bıldırcın tüylerinin sesini tanıyorum. Toy kuşunun karnındaki renkleri. Dağ keçisinin ayak izlerini. Nerede ravent yetişir? İyi biliyorum. Sığırcık ne zaman gelir? Keklik ne zaman öter? Şahin ne zaman ölür? Çölün uykusunda ay nedir? Tutku sapındaki ölüm. Ve sevişmenin ağızda bıraktığı ahududu lezzeti. Yaşam hoş bir adettir. Yaşamın ölüm genişliğinde kanatları vardır. Aşk kadar sıçrayabilir. Yaşam alışkanlık rafına kaldırıp unutulacak bir şey değildir. Yaşam elin çiçek koparma isteğidir. Yaşam böceğin gözünde ağacın boyutudur. Yarasanın karanlıktaki tecrübesidir. Yaşam bir göçmen kuşun gariplik duygusudur. Uykunun dönemecinde bitiren düdüğüdür. Yaşam uçak penceresinden bir bahçeyi görmektir. Yaşam aynanın karesidir. Çiçek üstü sonsuzdur. Yaşam yer çapı, yüreğimizin çarpıntısıdır. Yaşam basit ve eşit nefesler geometrisidir. Nerede olursam olayım, gökyüzü benimdir. Pencere, fikir, hava, aşk, yeryüzü benimdir. Gözleri yıkamalı, başka türlü görmeli. Kelimeleri yıkamalı. Kelime rüzgar olmalı, yağmur olmalı, şemsiyeleri kapatmalı. Yağmur altında yürümeli, düşünceleri, hatıraları yağmur altına getirmeli. Şehir bütün halkıyla yağmur altına girmeli. Yaşam sürekli ıslanmalı. Yaşam şimdi havuzunda suya girmektir. Aşkı yağmur altında aramalı. Yağmur altında bir kadınla sevişmeli. Yağmur altında yazmalı, konuşmalı, nilüfer dikmeli. Sepeti getirelim, biraz kırmızı, biraz yeşil toplayalım. İçinde rüzgar esmeyen kitabı okumayalım. Ve eğer solucanlar öldüyse, yaşamda bir şeyin eksildiğini bilelim. Eğer ağaç biti yoksa, ağaç kanunları zarar görmüştür. Ve eğer ölüm olmasaydı, neyin peşinden koşacaktık? Ve eğer ışık olmasaydı, uçuşun mantığı değişecekti. Ve mercandan önce denizlerin düşüncelerinde boşluk vardı. Geçmiş artık canlı değil. Geçmişte kuş çakımıyor. Geçmişte rüzgar esmiyor. Geçmişte çamın yeşil penceresi kapalı. Perdeyi açalım. Bırakalım duygular soluk alsın. Bırakalım yalnızlık türkü söylesin. Bir şeyler yazsın. Sokaklara çıksın. Bizim işimiz değil kırmızı gülün sırrını anlamak. Bizim işimiz belki de kırmızı gülün büyüsünde yüzmektir. Bizim işimiz belki de nilüfer çiçeği ve çağımız arasında hakikat şarkısı peşinde koşmaktır. Bir kar tanesi. Ve eğer solucanlar öldüyse yaşamda bir şeyin eksildiğini bilelim. Aslında belki de bu melodiyi bir şarkı olarak dinleyenlerimiz vardır. Belki de birçoğumuz bu şarkıyı, bu melodiyi biliyor. Çok özel bir melodi bu. Bence birçoğumuz biliyor. Hadi bakalım. Yeni bir şeyle daha tanışalım.
Bana bir karış toprak kalana kadar. Bir tek zeytin ağacı kalana kadar. Bir tek portakal ağacı. Bir tek kuyu. Bir ufak kuru kalana kadar. Anılar kalana kadar. Bir küçük kitaplık. Ölmüş dedemin resmi. Bir duvar kalana kadar. Sözcükler, halk türküleri, şiirler. El yazmaları kalana kadar. Bu gözler, bu kitaplar, bu eller kalana kadar. Bir de bu soluk, bendeki bu soluk. Haykıracağım dünyanın suratına, özgür insanlar adına savaşı. Güneşin düşmanları, soluğum kesilene kadar. Kalacak soluğum, ekmek olacak, silah olacak. Savaşan ellerde, soluğum. Dünyada tek bir insan kalana kadar. Ama iyi. Şimdi. Bu melodiyi sevdiğimizi biliyorum. Oldukça narin, hassas ve bir o kadar eski, bir o kadar güçlü bir melodi. Fakat şiire başlamadan önce şiirle alakalı bir şey söylemem gerekiyor. Şiirin ismi Birbirini Tutunca. Bunu başta söylediğimde daha anlamlı olacağını düşündüm. Hadi bakalım. Birbirini Tutunca. O upuzun boğuyla sayılınan kavak, nasıl da ayakta dik ve mağrur olarak, nasıl kurumaz dalların, yemyeşil yaprakları güç almasa güneşten, kök salmasa toprakta, yağmurlar bulutlardan ayrılınca yağmaz mı? Irmaklar kol bulmasa, bir köşede kalmaz mı? Toprak daha güçlüdür birbirini tutunca, akıp gidemez yosunlar kayaya sarılınca. Kaybederse eşini, yalnız kalırsa kuşlar, güneye giden yolu bir daha bulamazlar. Yağmurlar bulutlardan ayrılınca yağmaz mı? Irmaklar kol bulmasa bir köşede kalmaz mı? Bir kar tanesi, toprak daha güçlüdür birbirini tutunca. Yalnız kalırsa kuşlar, güneye giden yolu bir daha bulamazlar. Yeni bir melodiyle tanışacağız birlikte. Oldukça farklı bir şiir olacak. Hadi bakalım. Melodi sesimiz nasıl? Farklı. Shield. Duyalım bakalım.
tanrılaşmış gözlerle bakıyordu öylece. Bir yıldız aktı gökyüzünde. Gökyüzü simsiyahtı. O bembeyaz minik gözlerini bir kenara bırakırsak, bir dilek aktı gökyüzüme. Gökyüzüm bembeyazdı. O simsiyah devasa gözlerimi bir kenara bırakırsak. Tanrılaşmış gözlerle bakıyordu. Haberler okunuyordu televizyonlarda. Haberlerden habersizdim. Bir tek tanrılaşmış gözlerden haberliydim. Tanrılaşmış gözlerle bakıyordu. Çapaksız ve tanrılaşmış gözlerle. Gözlerini okumaya çalıştım bir an. Gözleri sisliydi. Tanrı dağı gibi sisli. Elini uzatsanız ileriye doğru, elinizi göremezdiniz. Bir gözü, diğerinin gölgesiydi sanki. Nereye gitse, onu takip ediyordu. Nereye gittiğini bilmeyen, sisli ve puslu bir gözü. Bazen o bir göz, diğerini itekliyordu öte taraflara doğru. Tanrılaşmış gözlerle bakıyordu öylece. Nedenlerle uğraşmayan, tanrılaşmış gözlerle. Her şeyi bulabilirdiniz o tanrılaşmış gözlerde. Romeo ve Juliet'i, o otobüs şoförünü, o otobüsü, radyoda çalan istek sıradaki parçayı, kestiğiniz tırnakları, 20'lik dişinizi, 945'i, asker postallarını, postal askerleri bulabilirdiniz. Gözlerim, burnum, kulaklarım, suretim eriyordu bakışlarında. Bilmem kaç santigrat ya da kaç Fahrenheit derecede. Bir çift göz ancak bu kadar tanrılaşabilirdi herhalde. 5 asırlık ulu çınarların uğultularına ancak böylesine gözlerle dokunabilirdiniz. Kulaklarınız kaldıramayabilirdi. Ses denebilir miydi buna? Hem bir fısıltı, hem bir çığlık, hem bir gözdağı, hem bir davet. Uçurtmasız gökyüzünde uçurtmalar uçurabilecek kadar kudretli. Sadece bakıyordu. O kadar. Tanrılaşmış gözlerle bakıyordu. İtik canların peşi sıra giden bir keman seslerine bakar gibiydi. Keman sesinin Tanrı'nın sesi olduğunu biliyor muydunuz? Bana da bir kemancı söylemişti. İtik canların peşi sıra giden bir keman sesine bakar gibiydi. Belki hiçbir şeye bakmıyordu. Hiçbir şeyi görmediği gibi. Her şeye baktığını aynı anda ama aynı anda her şeyi gördüğünü zannederdiniz. Büyülenmiş bir şekilde bekliyorduk kilitlenmiş gözlerimizle. Ne istese yapabilirdi. Bakıyordu. Yorulmaz. Bilmez gözlerle bakıyordu. Öylesine çapaksız, öylesine tanrılaşmış gözlerle. Bir yumruk nasıl avucuna alır ve sıkarsa, öylesine sarıyordu beynimizi. Bir yumruk. Öylesine bir yumruk işte. Ama böylesine bir yumruk. Boğazınızdaki bir yanma, bir tıkanma gibi. İşte öylesine bir yumruk. Bir çift bakış. Bir yumruk gibi. Böylesine bakardı işte. Kalbim sıkışıyordu. Korku eğrini yüklemeye başlamıştı sırtıma. Korku. İnsan neden korkardı ki? Neden korkardı? Neden kalbim böylesine umarsız sıkışıyordu? Neden çöreklenirdi yumuşacık bir mindere oturmanın rahatlığıyla? Bir yıldız akmamış gibiydi gökyüzünde. Bir dilek akmamış gibiydi gökyüzümde. Düşlerle, hayallerle, umutlarla bezeli, yaralarla, acılarla, kayıtsızlıklarla bereli. Tanrılaşmış gözlerle bakıyordu, tanrılaşmış gözlerle. Öylece bakıyordu, çapaksız. İtik canların peşi sıra giden bir keman sesine bakar gibiydi. Keman sesinin Tanrı'nın sesi olduğunu biliyor muydunuz? Merhaba bacım. Ben Kırmızı, merhaba.
Sanırım bu tanışmayı hiç unutmayacağım bu şiirle, şu an okuyacağımız şiirle gözlerimi doldurmuştu ve şiir yayınları boyunca bilmiyorum, o bambaşka bir ruh hali ve bambaşka bir beyninde, zihninde bir kapının açılması gibi bir şey. Bir şeye çok kanalize olmak gibi. Ben çok kolay ağlamam. Ama sık sık gözlerim dolabiliyor. Ama bunu asla unutmayacağım. Çok farklı bir tanışma oldu benim için çünkü. Şimdi hep birlikte tanışalım istiyorum. Bu özel olacak ve bundan sonra tekrar duyma ümidiyle olacak. Dinleyerek duydum bu şiiri. Hep birlikte duyalım şimdi. Bize ve sevdiklerimize gelsin. Hadi bakalım. Onun ışığı vurmazdan önce ölü bir nakıştım taş duvarlarınızda. O elindeki yayla vurmazdan önce tellerime hep aynı nameyi çalıp söyleyen, kendi sesine yabancı bir kuru rebaptım. Ben onun avucunda bağlar, bahçeler görür, deryalar gibi geniş, deryalar kadar berrak sular görürüm. Onun avucunda çıkan ağaçların gölgesinde dinlerim. Lakin siz bunların hiçbirini göremezsiniz. Ben kim olduğumu biliyorum da, o benim güneşim olduğunu biliyor mu? Varsın bilmesin. Bir kar tanesi. Ben kim olduğumu biliyorum da, o benim güneşim olduğunu biliyor mu? Varsın bilmesin. Çok ince. Hadi bakalım. Daha önce bir şiir okumuştuk biz. Karma karışık. Bir metroda yaşanan bir aşk hikayesi. Onun da telleri o hikayeye değiyordu. Onun kadar sakin ve heyecanlı belki. Hadi bakalım. Boynumda tüten esen, nefesin, ürperiyor. Mevsimin sert soğuğunda karışıyor saç tellerime. Yokluk esiyor. Ya da bana öyle geliyor. İskeleye giden caddeyi geçiyorum. Köşeden ansızın bir otobüs dönüyor. Adımlarım şaşırıyor. Yanlış bir kaldırım taşına basıyorum. Sendeliyorum. Elin belimi kavruyor. Gövdemi gövdene çekiyor. Beni sana yaslıyor. Kollarının arası başımı döndürüyor. Bu kentin içinde kayboluyorum. Gözlerinde bulunuyorum. Ya da bana öyle geliyor. Yürüyorum. Ne kadar zaman sürüyor, nerelerden geçiyorum bilmiyorum. Neler düşünüyorum. Şşş diyor yanımdaki sesin. Kulağımda fısıldığını duyuyorum. Seni seviyorum. Ya da bana öyle geliyor. Vapur iskelesinde ayrı yollara dağılmayı bekleyen kalabalık, karma karışık, darmadağınık. Darmadağınsın, darmadağınım. Sen bana karışmışsın, ben sana dalgın. Vapur
bekliyor. Burada ayrılmayız. Bu kalabalığın bir yerinde aynı adreslerde parçalanmalıyız. Karşı kıyı seni çağırıyor. Vedalaşmalıyız. Bir ses içimde bir dahası olmayacak diyor. Ya da bana öyle geliyor. Bir yağmur düşüyor kirpiğimin ucuna. Seni damlıyor. Yüreğimin derinine bir ezgi düşüyor. Bir gitar teline vuruyor aşk adını. Kadınım diyorsun. Hayatımın kadını. Sızıma sızın değiyor. O ezgi ayrılamam diye bağırıyor. Ya da bana öyle geliyor. Sanırım Berk merhaba. Yeni gelenlerimiz hoş geldi. Hadi bakalım. Bir yerde Halil Cibran'ı anımsattı bana. Yeni bir şeyle tanışacağız. Hadi bakalım. Koskocaman sarılıyorum, koskocaman. Biraz daha geri gideyim de kollarım koskocaman açılsın. Hepimiz, hepimiz koskocaman. Hepsini okuyacağım kutlamaların. Sıradan şeyler olup bitiyor dünyanın her yerinde. Ağacın biri esniyor. Toprak geriniyor. Gün süzülüyor evlerimize. Ağacın esnemesi olağanüstüdür. Şehvetle açılmış ağızdan gökyüzü görünür. Gerindikçe toprak, günün omuzlarından yıldız tozu dökülür. Eşiğin kapıyla sevişmesi olağanüstüdür. Anahtarın dönmesi, kilidin inmesi, pencere pencere olduğunu bilir. Oradan bakınca görünür dünyanın gözleri. Ya şu gemi? Deniz yok ki. Gemi nasıl yol alacak? Gemi için bir düş, deniz kurulacak. Bir yaşamaktır, dövüp durdu kıyıları. Kalbin bütün burçlarına siyah bayrak çekildi. Bahçeyi bahçen bil, gittiğinin ertesinde bir deniz. Sabrın çatladığı yerde bir fenalaşma. Önceye kalma, unutulmuş bir mektup. Ne unutmaya, ne hatırlamaya. Önüm sıra, ardım sıra. Yok, yok, yok. Dağ olsa yarılmaya. Taş olsa çatlamaya. Kır, kır, kır. Kır zamanın çekici. Elinde indir kristal aynaları. Öteydi. Gittim. Uzak. Bir nehir denizini aradı. Elim, ayağım, düğüm. Kör. Ölü bir güvercin besliyorum kendimle. Ölü bir güvercin. Sen diye. Boynuna gümüş halka geçirilmiş kuşları bekle. Seni, sana, senden toparlanmış sözcüklerle yapılmış bir bulut gibi. Sabahına ve yastığına ve seni sen yapan cümle. Hatırla. Düşün gerçekliğine, gerçeğin koyduğu mesafeye önce beni inandır. Sonra sen kıvrılmış midye gibi gövdende uyuyan kendini uyandır. Ben merhamet dilemedim dünyadan. Sen de. Ne tuhaf böyle yaşar gibi yapmak.
Konuşur, sevişir, gülüşür gibi. Ne tuhaf yaşarken kendimizi dışarıda bırakmak. Kırmızıdan evler yapmak, kiremitler, çatılar, üstüne kırmızı tahta. Bir kuş kondurmak ama hiç ıslık çalamamak ne tuhaf. Ormanı sevmek ama ağaçtan korkmak. Ne tuhaf hem fail hem kurban olmak. Üstelik olay yerinden uzaklaşmamak ne tuhaf. Hem üzüm kalmak hem şaraba inanmak ne tuhaf. Bir kuş kondurmak ama hiç ıslık çalamamak ne tuhaf. Elis, merhaba. Hadi bakalım, yeni bir melodiyle tanışacağız birlikte. Daha önce ben bu melodiyi dinlemiştim ve duymamızı istemiştim. Sonra tekrar bir şekilde karşılaştım ve bu sefer, evet bu sefer kesinlikle dinlemeliyiz dedim içimden. Geçen akşam gök gürlüyordu ve toprağın çınlayışını duyuyordum. İnsana verilen bu yanıt kısaydı ve yalnızca bir çatırtıydı. Dostu gökyüzünün sağanağı, bizimleydi Tanrı'nın gecesi ve sevgi her yerde kaynaklarına geri dönüyordu. Biliyorum, gördüm. Yaşam kaynaklarına geri dönüyor, yıldırım gereçlerini topluyor terk edilmiş taş ocaklarında. Çamların sarı çiçek tozu teras köşelerinde birikiyor ve Tanrı'nın tohumu gidip denizin mor örtülerine karışıyor. Dağınık Tanrı bize katılıyor çeşitlilikte. Bakın, kar yağıyor ve gökyüzü çatışmasız. Toprak her türlü semerden bağışık. İnsanın sesi insanlarda, bronzun sesi bronzda ve dünyada bir yerlerde. Gökyüzünün avazsız, çağın niyetsiz kaldığı bir yerde bir çocuk geliyor dünyaya. Deha, güvenli vuruşlarla vuruyor saf bir anın yüzeylerine. Ey toprak, kaygılanmayın bu soy için. Çağ hızlı, çağ yığın ve yaşam gidiyor yoluna. Biz ki kaynağımızı tanımadık ve dingin bir köy bulamayacağız ölümde. Bir şarkı yükseliyor içimizden, toprakla insan arasında, bir saatlik dönence. Öğrendim nefret etmemeyi yüzyıllar boyunca. Beni zorla yoldan çıkardılar, fırlattım oku sırtına koca yılanın. Öğrendim ağza almamayı sapık düşünceleri. Bugün yapıştırıyorum kamçıları tanrılara. O tanrılar ki gönlümdeydiler, kutsaldılar, sattılar benim halkımı iki pula. Öğrendim kapalı tutmamayı konuklarıma kapımı. Ama bir gün açtım gözlerimi ve gördüm ki neyim var, neyim yok. Ve gördüm ki asmışlar karımı ve yavrumun sırtında yara izleri. Konuk değilmiş onlar. Anladım, düşmanmışlar. Sonra ant içtim bütün yaralarım adına. Atmayacak eşiğimden adımımı dedim. Bir tek konuk. Bir şairden başka bir şey değildim yüzyıllar boyunca. Oysa şimdi ben bir volkanım 20. yüzyılda. Patlayan bir volkan.
Şimdi. Biz bu şiiri daha öncesinde okumuştuk. Araya gitmeden önceki son şiirimiz olacak. Umarım hakkını verebiliriz. Kaçmak yok. Hem de o kadar mavi ki onu kaçırmak mümkün değil normalde. Artık melodileri o kadar tanıyorum ki kapaklarınla buluyorum onları. Şükür ki bence hepimiz artık çok net aklına kazıdı bu melodiyi. Hadi bakalım. Melodi sesimiz nasıl? Ayrılık ne biliyor musun? Ne yolların araya girmesi, ne kapanan kapılar, ne yıldız kayması gecede, ne ceplerde tren tarifesi, ne de turna katarı gökte. İnsanın içini dökmekten vazgeçmesi ayrılık. İpi kopmuş boncuklar gibi yollara döktüğü gözlerini, birer damla düş kırıklığı olarak toplaması içine. Kendi sesiyle silinmek. İnsanın yaşlandıkça kendi kuyusuna düşmesi. Saçına rüzgar, sesine ışık düşürememek kimsenin. Parmaklarını sözüne pınar edememek. Uzaklarda bir adamın üşümesi bir kadın dağlara daldıkça. Işıklı vitrinlere bakmadan geçmek çarşılardan. Çiçekçilerden uzağa düşmesi insanın yolunun. Ayrılık, yağmurdan vazgeçiş, sudan üşüme. Yalnızca gölge vermesi ağaçların. İyiliğin küfre dönmesi ayrılık. Güneşin bir ceza gibi doğması dünyaya. Başını alıp gitmek gibi bir geri dönüş. Ayrılık. Şimdi anlıyor musun gidişinin neden ayrılık olmadığını? Bir yaprak düşmesi kadar acısı ve ağırlığı olduğunu. Bir toplama işleminin sonucunu yazmak gibi bir değer taşıdığını. Boşluğa bir değer katmadığını, kar yağdırmadığını yaz ortasında. Ben bulutları gösterirken, bulmacanın beş harfli bir yemek sorusuna, yarı tanamanla halkalanmış. Türküsü tenimde düğümlenirken, odadan çıkışınla yolunu tutmuş. Ne mi yapacağım bundan sonra? Ayak izlerimi silmek için, sana gelen yolları tersinden yürüyeceğim önce. Şiir okumayacağım bir süre. Senin için biriktirdiğim yağmur suyunu bir gül ağacının dibine dökeceğim. Yeni bir yanlışlık yapmamak için telefonlara çıkmayacağım. Ardı kuş resimli aynalar arayacağım mahalle pazarlarında. Fotoğrafını güneşe koyacağım bir an öncesi olsun diye. Fesleğenden başka bir çiçek koymayacağım penceremin önüne. İçinde ay ışığı, iyi de kokusu ve begonvil bulunan tüm resimleri duvarlardan indireceğim. Geleceğe ışık düşüren bir gülüşle gülmeyeceğim kimseye. Şaşırma. Ne yapacağımı sanıyorsun ki? Tenin tenime bu kadar sinmişken, ömrüm azala azala akarken önümde, gittiğin gerçek bu kadar herkese benzerken, senin korkularını, benim inceliğimi doldurup yüreğime bıraktığın boşluğu yonta yonta,
binlerce heykelini yapacağım. Ne yapacağımı sanıyorsun ki? Aldanmıyorsam, bir zamanlar hayatım, önüne bütün gönüllerin açıldığı, yoluna bütün şarapların döküldüğü bir şölendi. Bir akşamdı, dizime oturttum güzelliği. Terslik edecekler oldu. İler tutar yerini bırakmadım ben de. Bayrak açtım adalete karşı. Aldım başımı kaçtım. Ey büyücüler, ey bahtsızlık, ey nefret. Hazinem size emanet. Azmettim. Söndürdüm içimde insan ümidi adına ne varsa. Bir yırtıcı hayvan amansızlığıyla atıldım üzerlerine boğayım diye cümle sevince. Seslendim salgınlara. Boğsunlar istedim. Kan içinde, kum içinde beni. Tanrı bildim musibeti. Gırtlağıma kadar battım çamurlara. Cürümün ayazında kurundum. Hop oturup, hop aldırdım çılgınlığı. Bana... Baharın getirdiği iğrenç bir budala kahkahasıydı. Derken az önce işte bir de baktım ki kıkırdamak üzereyim. Aklıma eski şölenin anahtarını aramak geldi. Dedim, belki de yeniden heveslenirim. Sen canavar olacaksın, canavar kalacaksın falan filan. Atıp tutmaya başladı başıma bu şiirin asırlarını öğren şeytan. Ölümüne sürsün cümle iştahın, bencilliğin, cümle bağışlanmaz günahın. Ne olur daha bir öfkesiz bakıver de, benden yana ufak tefek, yolda kalmış alçaklıklara vara dursun. Sen ki yazarda tasvir, öğreticilik vergilerinin yokluğuna vurgunsun. Senin için kopardım lanetli gün defterimden bu uğursuz yaprakları. Sarıldım yaş şafağına. Hiçbir şey kımıldamıyordu daha alnacında sarayların. Ölüydü su. Orman yolundan ayrılmıyordu alacakaranlığın konak yerleri. Yürüdüm. Diri ve ılık solukları uyandırıp ve baktı değerli taşlar. Ve gürültüsüzce havalandı kanatlar. Şimdiden yepyeni ve solgun ışıklarla dolu bir patikada bir çiçek yaptı ilk girişimi ve adını söyledi bana. Gülümsedim çamların arasında saçını dağıtan sarışın çağlayana. Keşfettim tanrıçayı. O zaman kaldırdım örtüleri birer birer. Ağaçlı yolda sallayıp kollarımı. Çan kuleler ve kubleler arasında kaçıyordu büyük kentte. Ve tıpkı bir dilenci gibi koşarak kovalıyordum onu mermer rıhtımlarda. Yolun yukarısında, bir defne ormanının kıyısında, sardım onu matmat örtüleriyle ve duyumsadım uçsuz bucaksız gövdesini. Mavi yaz akşamlarında özgür gezeceğim. Ayaklarımın altında nemli, serin kırlar, başakları devşirip otları ezeceğim. Yıkayıp arıtacak çıplak başımı rüzgar. Ne bir söz, ne bir düşünce. Yalnız bitmeyen düş. Ve yüreğimde sevgi. Büyük, sonsuz, umutlu. Çekip gideceğim başıboş doğada. Bir kadınla birlikte gibi mutlu. Yeni gelenlerimize hoş geldin. Hadi bakalım.
Şimdi. Şimdi. Uzun zamandır duymadığımız bir melodi. Ben bu melodiyle birlikte bir melodiyi daha sıra sıra dinliyorum. Bu onlardan ikiden biri olacak. Bazen böyle şarkılar vardır ya, kısa mesafelere dinleyeceğin 3-5 şarkı biriktirirsin. Oraya gidip gelene kadar o şarkılarla yolu daha bir güzel edersin. Bu o melodilerimden biri, yolu güzel ettiğim melodilerden. Hadi bakalım. Uzun zamandır duymamıştık, uzun zaman olmuştu. Melodi sesimiz nasıl? Şu an tamam. Alnıma kuşlar birikiyor. Alnımdan hüzünler uçuyor. Elimin yarısı dağılıyor. Hiçbir ucunu tutamıyorum hayatımın. Artık beni anlatacak kadar yağmur yağmıyor sokaklara. Artık ne söylesem yaşadıklarımın üzerine tozlu ve yavan kalıyor. Müthiş bir hikayeye benzemiyor hikayem. Bir tek şarkım bile olmuyor. Ağır bir yaz gecesi, babama alıp götürmelerini anlatsam da şiirlere denk gelmiyor. Ama bunlar sana göre değildi sevgilim. Bunlar sevdamızdan düşüldü. Rüzgarın eşiğimi başka türlü savurduğunu görüyorum artık. Çenemin rüyasını yorumlayan genç kızlar gibi güzelleştiğini görüyorum. Dilimin ucunda kirpiklerin. Elimin altında bir gül, bir kitap. Bir balık olarak döndüğüm oluyor akşamları. Biraz suyum eksiliyor mataramdan. Biraz şapkam kalkıyor yukarı. Şimdi başını karın düşüşü gibi omuzlarıma yaslayabilirsin. Sonra anlatabilirsin alaca şafağın içinde giden trenleri. Çayını bitirmeden, saçlarını çözmeden, gözlerini kapatmadan ama. Ve gurbetlerde soyunup gözlerine sokulan şu gençliğim. Ara sıra bir mendil yoklar gibi acılarımı yokladığım olacak. Salıdan umut kestiğim, çarşamba beklediğim o perşembe mektuplarınla yollar umut ışıkları oluyor benim için. Bir şeylerin olağan güzelliklerini yontup yontup duruyorum. Ben şimdi annemin çağrısını beklesem de çocuklar gibiyim. Ben şimdi kendime yanaşıyorum. Biraz ürkek, biraz tenha. Bir kar tanesi. Ben şimdi kendime yanaşıyorum. Biraz ürkek, biraz tenha. Tamis merhaba. Crimson merhaba. Şimdi sonuna kadar dinlenmeli diye düşünüyorum. Sanırım birazcık daha bekleyerek sonunu birlikte dinlemek isteyebilirim ama insan tek başına dinleyince şey gibi oluyor. Kırmızı bir gül var. Büyürken hızlı büyüyor gibi. Dönerek. Hop.
Ve o gül o çiçek oluşuyor gibi çok hızlı. Yani bir çiçek oluyorsun yani. Şimdi yeni bir melodiyle tanışacağız. Belki daha önceden hatırlıyoruzdur bu melodiyi. Melodi sesimiz nasıl? Hepimize gelsin. Öğrendim öğreneli ne işe yaradığını çiçek tozlarının. Her yerde onları görüyorum. Evde, sokakta, kırlarda, gün ışığında. Öğrendim öğreneli ne işe yaradığını çiçek tozlarının, çiçekler çiziyorum elime ne geçerse. Toprağa çiçekler, duvarlara çiçekler, sabaha, masaya, okul çantasına, önlüklere, yakalara. Ne kadar çoğalırsa çiçekler, o kadar çoğalmaz mı çiçek tozları? Konmaz mı üzerlerine ekmeklerin, suların, ağaçların, yolların? Herkese yetecek kadar çoğaltmaz mı bütün bunları? Gökyüzü ilk kez benim. Çünkü yukarıya kaldırınca parmağımı değecek kadar yakın. Deniz benim. İlk kez benim. Sularını ayaklarımla köpürtecek. Sesini dolduracak kadar avuçlarıma. Rüzgar ilk kez. Sözcükler ilk kez benim. Yelelerine tutunup da uçacak kadar. Uçuracak kadar yüreğimi. Bir yürüyüşün sonunda uç veren kanatlarla acıyı silebilirim. Bir adımda geçebilirim kentin ıssızlığından. İlk kez benim, ilk kez soluğu elimde bir bayrak gibi tutuyorum. Bir daha bırakmamak üzere. Bir kar tanesi. Gökyüzü ilk kez benim. Çünkü yukarıya kaldırınca parmağımı değecek kadar yakın. Hadi bakalım. Şimdi bu şiiri daha önce okumuştuk ama farklı bir melodiyle. Melodiler şiirlerin atmosferini ve anlattığı şeyi ne kadar değiştiriyor diye düşündüm. Ve farklı hislerle tanımak ister miydim onu dedim. Evet, isterdim. Şimdi birlikte yapalım. Aşkın yazgısını aşağı yaza göçtü baba. Kona göçe, içi dışı bir saça döke varını yoğunu. Şarkıları söyleyerek durma, git sabahtan akşama. Doruğun engiriklerine ine çıka göçtü babam. Ve biri gözyaşlarına boğulsa, derdi ne olursa, babamın parmaklığı dinginliğini sunardı ona. Çıt çıkarmaktan korkardı ses.
Çünkü dağların büyümesini seziyordu babam. Çoğaltarak denize açılan dereleri, sevincin acılarını kana süze göçtü babam. Övgüler süzerek bir alnacağı, ay derlerdi adına. Sevinç türküsüydü onun. Ve sevinç öylesine içten, yüreğinin yıldızı, yolunu aydınlatırdı onun. Şahane bir yaz ortası, nedenli şahaneyse, güneşin hafsalanmasının alamayacağı ölçüde, öylesine apaçık dikilirdi. Kızdı mıydı, haklıydı yağmurlar kadar. Merhameti engindi dolu başaklar kadar. Bizi, kendimizi sala yaza göçtü babam. Şarkılar söyleyerek dalından düşen her taze yaprak aşkına. Ve her çocuk anlardı ki, bahar gelirdi işitilince babamın söylediği şarkılar. Kim ki paylaşmak nedir bilmez. Düzenbaz düzen kurar. Gözü doymazlık miras kalır. Özgürlük bir afyondur, satılır. Emanete ihanet eden ve zalim olanın korkmalı yüreği. Kuşku duymalı aklı. Ayırt etmeli doğruyu eğriden. Benliğin doğruya ermek için. Parlak olan her şey donuktu. Sınadık biz. Ve hiçbir şey o denli az değil gerçek kadar. Derim aslında. Nefretli insanlara can veren. Bundandır babamın kendi ruhunu yaşaması. Emanete ihanet eden ve zalim olanın korkmalı yüreği, kuşku duymalı aklı. Şimdi hepimiz için ayrı bir yeri vardır bu melodinin diye düşünüyorum. Ben gece gündüz fark etmeksizin dinliyorum. Ama eğer melodiler ya da şarkılar hoparlörle dinleniyorsa mutlaka paylaşmak istemediğimiz melodiler ve şarkılar vardır. Herhalde onların içinde bir yere koyardım. Sadece benim duyabileceğim kulaklıklarla dinlemek istediğim melodiler. Bu onlardan biri. Yeni bir şeyle tanışacağız. Hepimize gelsin. Melodi sesimiz nasıl? Yaşamak, o senin saçlarını akşamlardan akşamlara alıp götüren sudur. Yaşamak bir çocuğun oyuncaksız uykusudur. Söndürerek umutların derin ışıklarını ve düşünceler gömerek karanlığın ortasına, kendini çorak toraprakta ölümlere adayarak yaşamak, sürüklemektir düşlerin tortusunu. Yaşamak o senin saçlarını korku salan rüzgarlardan alıp götüren sudur. Saçlarını meltemlere bırakan bir ilk yaz uykusudur. Hep bu yeşilleri giy, bu moru tak, saçlarını topla. Bunu sen de bilirsin. Alışmak, yorulmaktır bakıp bakıp kendine. Yaşamak bir gün uyanmaktır,
alışmalardan sonra alıştığı her şeyle savaşmaktır. Taşıyarak var olmanın bütün savaşlarını ve dumanlar barınmayan kıyılara vararak, bir gün kurtulmak adına sandallar çoğaltarak yaşamak seni boğan günlerin utkusudur. Bilinmeyene yürümek garipti. Hayat belki de bilinmeyene yürümekten ibaretti. Bir sonraki atılıp atılmayacağı bilinmeyen bir adımın, götürüp götüremeyeceği bilinmeyen bir yolun, sonundaki bilinmeyenlerden oluşuyordu her şey. Ve hiçbir şeyi önceden bilmek mümkün değildi. Aslında yürütülmekti sonunu bilmeden yürümek. Cesur atılmalıydı adımlar korkuyla umut arasında. Güneş açar ya da yağmur yağardı. Deprem ne zaman nereye yıkar belli olmazdı. En iyisi hazırlı olmaktı her şeye. Umudu ve korkuyu elden bırakmadan. Kimin ne zaman, nerede, ne kadar olacağı belli olmadan. Önemli olan bir yerlerde olduğumuz sürece oranın hakkını vermek ve geride bir şeyler bırakmaktı. Bir iş, bir eser ya da bir iyilik. Belki de kıyamet son iyilik yapıldıktan sonra kopacaktı. Bir kar tanesi. Sonundaki bilinmeyenlerden oluşuyordu her şey. Ve hiçbir şeyi önceden bilmek mümkün değildi. Bir kar tanesi. Aslında yürütülmekti sonunu bilmeden yürümek. Cesur atılmalıydı adımlar korkuyla umut arasında. Melodi, sesimiz nasıl? Rod Asteroka, merhaba. Ile birlikte tanıyacağız. Hadi bakalım. Çiçekleri düşünen yok. Balıkları düşünen yok. İnanmak isteyen yok. Bahçe ölüyor. Yüreği kabarmış bahçenin güneş altında. Boşalıyor bahçenin zihni usul usul yeşil anılardan. Sanki bahçenin duygusu soyut bir şey. Evimizin avlusu yapayalnız. Yabancı bir bulutun yağmasını bekliyor evimizin avlusu. Ve boşalmış evimizdeki havuz. Düşüyor ağaçların tepesinden toprağa küçücük, acemi yıldızlar. Abim güler otların kargaşasına ve sayar balık cenazelerini. Abim bahçenin şifasını bulur bahçenin yok oluşunda. Ve çalışır söylemeye çok dertli, yorgun ve umutsuz olduğunu. Ve taşır umutsuzluğunu yanında. Ve öyle küçüktür ki umutsuzluğu, her akşam kaybolur meyhanenin izdihamında. Çiçek dostuydu kız kardeşim. Konuk ederdi kimi zaman balık ailelerini güneşle, tatlıyla. Şehrin öte yakasında onun evi, yalancıktan evler arasında.
yalancıktan kırmızı balıklarla, sığınarak yalancıktan eşinin aşkına ve yalancıktan elma ağaçlarının dalları altında, yalancıktan şarkılar söyler. Evimizin avlusu yapayalnız, yapayalnız evimizin avlusu. Gün boyu un ufak oluş ve çatırdayı sesleri gelir kapının ardından. Yitireli beri kalbini korkuyorum. Ve korkuyorum bunca suratın yabancı, yabancı cisme bürünüşünden. Geometri dersini çılgınca seven bir öğrenci gibi yapayalnızım ben. Ve düşünüyorum hastaneye kaldırmalı bahçeyi. Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum da yüreği kabarmış bahçenin güneş altında. Ve boşalıyor bahçenin zihni usul usul yeşil anılardan. Nedense son zamanlarda tanıştığım bütün şiirler, ağaçları, canlıları, ormanları yok saymaktan, içe saymaktan bahsediyor. Ben özellikle denk geliyorum. Hadi bakalım. Şimdi, sanırım bu şiir yayınında benim için farklı olan şiirlerden birisi olacak. Hadi bakalım. Daha önce bir kere okumuştuk bu şiiri. Farklı bir şekilde okumuştuk. Gelin, gülle başlayalım ataları uyarak. Baharı koklayarak girelim kelimeler ülkesine. Bir anda yükselen bir bülbül sesi bana geri getirir eski günleri. Paslanmış demir bir kapı açılır. Küf tutmuş kilitler gıcırdarken, ta karanlıklar içinde birden bir türkü gibi yükselirsin sen. Fısıldarım sana yıllarca içimde biriken, söyleyemediğim ateşten kelimeleri. Şuur altım patlamış bir bomba gibi. Bana ne Paris'ten, New York'tan, Londra'dan, Moskova'dan, Pekin'den. Senin yanında bütün türede uygarlıklar umurumda mı? Sen bir uygarlık oldun bir ömür boyu. Geceme, gündüzüme. Gözlerin lale devrinden bir pencere. Ellerin Baki'den, Nefi'den, Şeyh Galip'ten, kulağıma dökülen altın leylak. Ey aşkın kutlu kitabı, uçarı hayallere yataklık eden. Bana bıraktığın yazıt bu mudur? Senden bir gök, senden yıldızlar öldüler ateş böcekleri. Ey bitmeyen kalbimin samanyolu destanı. Seninle güller arasında tuhaf bir ışık bulup eridiler. Senin kalbinden sürgün oldum ilkin. Sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim affa layık olmasam da. Uzatma dünya sürgünümü benim. Güneşi bahardan koparıp, aşkın bu en unulmazından koparıp, bir tuz bulutu gibi savuran yüreğime. Uzatma dünya sürgünümü benim. Nice yorulduğum ayakkabılarımdan değil, ayaklarımdan belli. Lambalar eğri, aynalar akrep meleği. Zaman çarpılmış atın son hayali. Ey gönlümün doğurduğu, büyüttü, emzirdiği. Kuş düğünden ve kuş sütünden, geceler ve gündüzlerde insanlara anıt gibi yükselttiği. Sevgili. En sevgili,
Ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Suna dedimse sen, Leyla dedimse sensin. Boşunaydı saklamaya çalışmam. Öylesine aşikarsın, bellisin. Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için. Deniz gözlerinden alır sonsuzluğuna berini. Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar? Madem ki yar vardır. Yoktan da, vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil. Beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıyı özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar, boş göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi, yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem, kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili. Bir kar tanesi. Gün batsa ne olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Burada duymayı çok sevdiğim bir melodi. Tek başıma dinlemeyi değil de birlikte dinlemeyi daha çok seviyorum. Hep birlikte tanışalım bu şiirle. Bu arada bu okuduğumuz şiirle alakalı Discord'un makale kısmına bir belge bırakmıştım bu şiirle alakalı. Bu şiirin detaylı anlamlarıyla alakalı. Bakmak isteyenler varsa bakabilir. Bakmak isteyenleriniz varsa. Hadi bakalım. Sonunda canına tak dedi bu eski dünya. Çoban kızı, ey Eyfel Kulesi, köprülerin sürüsü. Bıktın yaşamaktan eski Yunan'da ve Roma'da. Otomobiller bile kocamış görünüyor burada. Ve sen, pencerelerin gözetliği bir utanmadır, alıyor seni. İşte bu sabah şiir içinde gazeteler var. Bu sabah güzel bir sokak gördüm. Adı aklımda kalmadı. Yeni ve pırıl pırıldı. Bir borazan gibiydi. Sabahleyin bir canavar düdüğü üç kez inler,
Öğleye doğru kızgın bir çan avlar, bağırır papağanlar gibi plakalar, ilanlar, tabelalar. Bu sanayi sokağının güzelliğini severim. Bu işte o yeni sokak ve sen küçük bir çocuksundur hala. Bu o güzel zambaktır hepimizin yetiştirdiği. Bu kızıl saç rüzgarın söndüremediği meşaledir. Bu o kahırlı annenin solgun kızıl çocuğudur. Bu daima doğalarla dolup taşan ağaçtır. Bu yüceliğin, sonsuzluğun çifte dar ağacıdır. Bu altı dallı yıldızdır. Bu cuma günü ölen, pazar günü dirilen tanrıdır. Dünya yükseklik rekorunu elinde tutuyor. Yüzyılların 20. göz bebeği orada ne yapacağını bilir. Başlarını kaldırıyor şeytanlar. Uçmasını bilirse ona hırsız densin diye bağırıyorlar. Melekler bu güzel uçucunun çevresinde uçuşuyorlar. Sonunda kanatlarını kapamadan yere iniyor uçak. Birden milyonlarca kırlangıçla doluyor gökyüzü. Derken baykuşlar, şahinler bir kanat çırpışta geliyorlar. Derken ufuktan bir kartal beriliyor çığlıklarla. Sen şimdi Paris'te kalabalığın arasında bir başına yürüyorsun. Yanı başında otobüs sürüleri geçiyor. Sanki bir daha hiç sevilmeyecekmişsin gibi. Eski zamanda yaşasaydın bir manastıra kapanırdın. Mutluluk sözleri duymaktan yatağa düştüm. Uğrunda nice şeyler çektiğim aşk utanç verici bir hastalıktır. O seni avcuna alan hayal boğuntu uykusuzluk içinde yaşatıyor seni. O geçen hayal ki hep yanı başında. Şimdi Akdeniz kıyılarındasın. Bütün bir yıl çiçek açan limon ağaçlarının altında bir sandalda dostlarınla geziyorsun. Ve sen hayatın gibi bu kızgın alkolü içiyorsun. Çok uzun bir şiir. Bakmak isteyenler bakabilir. Aslında sanırım şiir gecesinin belki de şu an en dikkatli dinlememiz gereken kısmıyla birlikteyiz. Benim içten dileğim bu yönde olacak. Daha öncesinde bu yazıyla karşılaştım. Fakat o zamanlar bana çok ağır geldi. Hem o duyguları kaldırabilecek ağırlıkta olmadığımı düşündüm başta. O kadar dikkatle okumamın zor olacağını düşündüm. Ama dikkatli dinlememizi isterim. Yeni bir şiirle tanışacağız birlikte. Umarım hakkını verebiliriz. Melodi sesimiz nasıl? Hepinize gelsin.
Sen ey okur, bu yapıtın başındaki yine başvurmamı istersin belki de. Güzel ve kara bir havada, tıpkı köpek balığı gibi engin bir kösneye gömülmüş durumda, sırt üstü devrilip gururlu, geniş ve ince burun deliklerinle istediğin kadar kini içine çekemeyeceğini kim söyledi sana? Eğer bu eylemin önemi kadar senin o kızıl kokuları olan haklı iştahının önemini de ağır ağır ve görkemle anlıyorsa, daha önce eğer Tanrı'nın vicdanını arka arkaya 3000 kez içine çekmeyi kendine kaptırmazsan, inan bana ey canavar, çirkin suratının o iki biçimsiz deliğini eğlendirecektir o korkular. O sözde, anlatılmaz azlardan alabildiğine hoşnut olacak olan o burun deliklerin, güzel kokulardan, buhur kokularından başkasını duymak istemeyecektir bir daha. Maldoror'un mutlu yaşadığı o ilk yıllarda nasıl iyi yürekli biri olduğunu anlatacağım birkaç satırda. Daha sonra kötü ruhlu doğmuş olduğunu fark etti. Ne garip yazgı. Kişiliğini elinden geldiğince gizledi uzun yıllar. Ama sonunda şu alışık olmadığı gerilim yüzünden her gün kan beynine çıkmaya başladı. Böylesine bir yaşama artık katlanamadığı için de sonunda kararlı bir biçimde kötülük mesleğine adandı. Yalancı biri değildi. Gerçeği kabul ediyor ve kendisinin bir kan dökücü olduğunu söylüyordu. İnsanlar, duydunuz mu? Bu titreyen kuş teleyi kalemde aynı şeyi tekrarlamaktan utanmıyor. Sanki istençten de güçlü bir lanet. Yer çekimine, yasalarına karşı koyabilir mi taş? Olanaksız, kötülük, iyilikle bağlaşma yapmak isterse olanaksızdır. Yukarıda söylediğim de buydu zaten. Sahip olduklarını soylu duygular sayesinde insanların övgülerini kazanmak için yazar kimileri. Ben kan dökücülüğün tadını betimlemek için kullanıyorum dehamı. Gelip geçici, yapay zevkler için değil. Ama insanla başlamış, insanla sona erecek. Tanrı'nın gizli kararlarına uygun olarak kan dökücülükle başlanmaz mı deha? Ya da kan dökücü biri deha sahibi olamaz mı? Bunun kanıtını benim sözlerimde bulacaksınız. İsterseniz beni dinleyip dinlememek sizin elinizde. Bağışlayın. Bana öyle geliyor ki saçlarım diken diken oldu. Ama önemli değil. Çünkü elimle kolayca eski durumlarına getirebilirim onları. Bu şarkıyı söyleyen kişi tek sesli parçaların bilinmedik şeyler olduğunu ileri sürmüyor. Aksine kahramanının kibirli ve kötücül düşüncelerinin bütün insanlarda bulunmasını alabildiğine seviniyor. Yaşamım boyunca istisnasız hepsi de budalaca işler yapan damar omuzlu insanlar gördüm. Eylemlerine gerekçe olarak ünü gösterirler. Onları görünce herkes gibi gülmek istedim ben de. Ama böylesine tuhaf bir öykünme olanaksızdı benim için. Keskin ağızlı bir bıçak aldım. Dudaklarımın birleştiği yerlerde etimle eralar açtım. Amacıma ulaştığımı sandım bir an. Kendi elimle yara açtığım bu ağızla baktım aynada. Bir yanılgıydı. İki yaradan akan kan gerçekten başkalarının gülüşü olup olmadığı anlamama engel oluyordu aslında. Ama bir süre karşılaştırma yaptıktan sonra gülüşümün insanların gülüşüne benzemediğini gördüm. Yani gülmüyordum ben. Gülüşüm yoktu benim. Çirkin suratlı, gözleri karanlık, göz evlerine gömülmüş insanlar gördüm. Kayanın sertliğini, dökme çeliğin katılığını, köpek balının kan dökücülüğünü, gençliğin küstahlığını, canilerin mantıksız öfkesini, ikiyüzlülerin ihanetini,
en olağanüstü oyuncuları, rahiplerin kişilik gücünü ve dışarıdan bakınca en içe kapalı, dünyaların ve göklerin en soğuk yaratıklarını aşıp geride bırakmışlardı. Ahlakçılar bitkin düşmüştü yüreklerindekini görmeye. Tanrı'nın amansız öfkesini başlarına yağdırmaya çalışırken hepsini bir arada gördüm. Kimi zaman belki de bir cehennem cimi tarafından kışkırtılmış, dondurucu bir sessizlikte hem yakıcı hem kinli bir pişmanlık, annesine daha şimdiden baş kaldıran bir çocuk benzeri, en sıkı yumruklarını havaya kaldırdıklarını, olabildiğine adaletsiz ve dehşet yütkülü, tutkulu ve düşman, düşüncelerini ortaya çıkarma yürekliliklerini gösteremediklerini gördüm. Kimi zaman günün her anında 7'den 70'e, insanlara, soluk alan her şeye, Tanrı'ya karşı mantıksız ve akıl almaz lanetler yağdırırken gördüm onları. O zaman sularını yükseltir deniz, tekneleri dipsiz derinlikleri yutar, kasırgalar ve depremler yerle bir eder evleri, veba, türlü türlü hastalıklar kırıp geçirirdi yakaran ailelerini. Ama insanlar anlamaz bunları. Yeryüzündeki davranışları yüzünden, utançtan kızarırken, sararırken de gördüm onları. Ama pek ender, kasırgaların kız kardeşi fırtınalar, güzelliğini kabul etmediğim mavi gök kubbe, yüreğimin imgesi iki yüzlü deniz, bari gizemli dünya, öteki gezegenlerin halkları, bütün evren, onu cömertçe yaratan Tanrı, sana haykırıyorum, sana yakarıyorum, iyi bir insan göster bana, lütfun 10 katına çıkarsın doğal güçlerimi. Çünkü bu canavarı görünce şaşkınlıktan ölebilirim. Daha azı için bile ölünebilir. Bir kar tanesi. Tanrı, sana haykırıyorum. İyi bir insan göster bana. Lütfun 10 katına çıkarsın doğal güçlerimi. Çünkü bu canavarı görünce şaşkınlıktan ölebilirim. Daha azı için bile ölünebilir. Epey araştırmak gerek çünkü Maldoror ve eserleriyle alakalı çok fazla şey söyleniyor. Yazılar insanları büyülüyor, korkutuyor, ürkütüyor. Şimdi, hadi bakalım. Yükselecek. Nasıl? Güzel. Baştan. Üstümü düzeltmem gerekti.
Ey ruhumun oğlu, her yerde dalgalanıyorsun. Gece fırtınalarının dalgalarını şafakla yatıştırıyorsun. Fakat acı günlerin köpüğü bulanık ve ağır. Fırlatıyor seni yeniden gecelerimin diplerine. Sen ruhumun ardına kadar açık, en gizli yerlerine sevgiyle bekçilik ediyorsun. Koruyorsun onu bütün saldırılara karşı. Ne zaman bir an için gitmen gerekse, sıkıntılar hızla yöneliyor içime. Fakat sen, karanlık eşikte, açarak beyaz, geniş kanatlarını, onu engelliyorsun. Bir şafak aydınlığıyla iyileştiriyorsun gecenin acılarını. Karşılaştırıyorsun beni sabahın dalgalarında. Beni ağır uykumdan kaldıran şafağın parlaklığı değil, senin ellerinin dokunuşudur. Varsın herkes senin burada olmadığını söylesin. Desinler ki sen uzak bir ülkedesin. Ah, nasıl da aptallar, haksızlar nasıl da. Ruhun benimledir. Sen benimlesin. Onlar içinse sadece bir gölgesin. Onlar bir gölgeye sahipler. Senin her bakışın uçup geliyor uzaktan çevik kanatlarında rüzgarın. Onunla ısınıyorum. Ve sevinçle donanarak topluyorum hasadını. Sen onlara gecenin sessizliğinde yıldızlar gibi saçıyorsun. Her yerde dalgalanıyorsun. Ey ruhumun oğlu, bizim yarattığımız gibi onları, onlar da bizi yaratıyorlar. Öğreniyoruz karşısında güçlülüklerin, yere bir köprü kadar sağlam basmasını, esnek olmayı kavgaya girerken ve göğüs germeyi bir duvar gibi sabırla, zaferi hak etmek için. Şimdi son iki şiirimiz olacak. Hadi bakalım, yeni bir melodiyle tanışacağız şimdi. Aslında bugün belki de sonradan dinleyenlerimiz olacaktır. Tanıştığımız iki yeni melodi daha önce dinlediğimiz sanatçının, çok sık dinlediğimiz melodilerinin sanatçısı, aynı sanatçı. O yüzden gitar telleri, keman telleri, piyano tuşları, diğer enstrümanların sesleri belki de sanatçıya aşina olduğumuz için aynı gelecektir. Belki de anımsatacaktır bize. Koskocaman sarılıyorum, koskocaman. Koskocaman. Sesimiz nasıl, melodi sesimiz? Öyle kolay sanma sen bu işi kardeşim. Hemen kalkışma tellerden şarkılar döktürmeye. Sazı bir kere eline almaya göresin. Bir görev yüklendin demektir, bilesin.
Çok ağır bir görev ve belalı. Geldinse anlatmaya yalnız kendi derdini, yalnız kendi zevkini anlatmaya geldinse, bırak elinden o kutsal sazı. Sana burada hiç kimse kulak asmaz. Biz yaşamayız bugün bir çölde. Çok eskilerde bir Musa vardı hani. İşte biz o Musa gibi yaşamadayız bugün. Tanrı tek parça ateşten bir kılavuz vermişti ona. O da ateşten kılavuzun peşinden gitmişti. Bugün Tanrı tek parça ateşten şaire ne der bak. Sizsiniz halkı mutluluğa götüren yolu aydınlatacak. Ey şairler! Gireceksiniz halkla kola kola. Alevlerin, fırtınaların içinden geçeceksiniz. Hiç durmadan yürüyeceksiniz. Ama hiç durmadan. Halk bakacak, görecek, anlayacak. Acı çeken kim? Baş kaldıran kim? Dövüşen kim? Kim işi oluruna bırakmış? Kim gününü gün eden? Kim şarlatan? Kim korkak? Bu korkunç yalanlara kanmayacak ama hiç kimse. Ne açlık kanacak, ne susuzluk kanacak, ne de umutsuz yaşamak. Haykıracak güneşte kavrulan milyonlarca insan. Hepsi yalan diyecekler. Hepsi yalan, hepsi yalan. Biz o güne kadar dur durak bilmeden sürdüreceğiz amansız savaşımızı. Dağ taş demeden yürüyeceğiz. Gözler çakmak çakmak, yumruklar sımsıkı. Sonunda bütün bu çabalara karşılık hiçbir şey de geçmeyebilir elimize. Yola çıkarken zaten biz bunu göze almıştık. Ölüm kondurup alnımıza, kapanırsa usulca göz kapaklarımız ve ipekten kefenler ve çiçekler içinde alıp koyarsa bizi kara toprağa, bu bile yeter de artar bize. Şimdi bir şey paylaşmak istiyorum. Öncelikle şiirleri düzenlerken özellikle şiirlerin içerdiği kelimeler ve içerdiği anlamlar konusunda epey hassas davranmaya çalışan kişiyim. O yüzden şairlerin söyledikleri isimlerin bazıları benim tarafımdan çıkartılıyor ya da tekrardan düzenleniyor. Şimdi burada şiirin içindeki bir kısmın anlamını bozmasını istemedim ve burada bir hikayeyi paylaşmak istedim. Bilmeyenlerimiz varsa birlikte öğrenelim istedim. Şimdi. Biz Musa gibi yaşamadayız bugün. Tanrı tek parça ateşten bir kılavuz vermişti ona. O da ateşten kılavuzun peşinden gitmişti. Nasıl doğdu? Nasıl büyüdü? Onunla alakalı bir hikaye var. Aslında Hazreti Musa'nın doğumu esnasında Mısır Firavunu bir rüya görüyor ve bu rüyayı görmesinden sonra ülkedeki tüm erkek çocukların öldürülmesini istiyor. Ve Musa peygamberin annesi de bu esnada çocuğunu korumak için onu bir sandığa koyuyor. Nil nehrine bırakıyor ve Musa peygamber de sandıkla birlikte Firavun'un sarayına ulaşıyor. Ve Firavun'un elinin eşine geçiyor. Firavun'un eşinin eline geçiyor. Sonra kadın o çocuğa sahip çıkmaya başlıyor ve Firavun'u da ikna ediyor. Bu sayede Hazreti Musa Firavun'un sarayında büyüyor. Orada yaşamaya başlıyor. Ama ben anlıyorum ki bunu tanrıçalardan, tanrılardan, mitolojide de böyleydi. Bir rüya görmek, bir şeyi hayalinde, düşünde görmek, gerçek ve rüya arasında gidip gelmek geleceği, tarihi değiştiriyor. Sanırım bu da o hikayelerden biri oluyor böylelikle. Bu kadar. Hadi bakalım. Şimdi. Hadi bakalım. Bazen.
ve çerçeveler, Rosa. Daha devam edebilir tabii ki. Bu bizim son şiirimiz olacak. Melodi sesimiz nasıl? Bir lamba yanıyor, hafif ve sarı. Garip bir yolculuk, tren ve gülce. Bir hançer bölüyor, ah rüyalar. Bir rüya, bir hançer, bir el. Lambalar yanıyor, hafif ve sarı. Gece kar yağacak sabaha kadar. Toprakta et, kemir çıtırtıları. Yarı ölüleri bir korku tutar, deyince bir taşa kafa tasları. Ölüler ki yalnız tırnakları var ve yalnız burkulmuş diz kapakları. Bir lamba yanıyor, hafif ve sarı. Açıyor elini göğe bir kadın. Uzuyor, uzuyor, uzuyor saçları. Uğrunda ölen güzel kızların. Bir lamba yanıyor, hafif ve sarı. Esmer delikanlı, hatıra ve kan. Yeşil gözlü kızın hıçkırıkları sızıyor bir kapı aralığından. Lambalar yanıyor, hafif ve sarı. Lambalar yanıyor, hafif ve sarı. Çocuklara açar mağaraları, gün görmemiş kuşlar ve örümcekler. İlanı aşk eden dil balıkları, aşina suları çabuk terk eder. Lambalar yanıyor, hafif ve sarı. Bakıyor ateşe, küle böcekler. Köpekler parçalar kanaryaları. Mektupları bir boz ağaç kurdu yer. Baykuşlar ötüyor harabelerde. Yanıyor lambalar, hafif ve sarı. Bir kaza kurşunu bulur her yerde, süvarisiz şaha kalkan atları. Bir ruhun ışığı vardır göklerde. Lambalar yanıyor, hafif ve sarı. Bir lamba yanıyor, hafif ve sarı. Anneler, babalar, erkek kardeşler. Ta içinde duyar ani bir ağrı. Bir hüzün şarkısı tutturur gider. Anneler, babalar, erkek kardeşler. Lambalar yanıyor, hafif ve sarı. Her yatak dop dolu, bir yatak bomboş. Bir neşe şarkısı tutturur gider. Birinci, ikinci, üçüncü sarhoş. Kurşunlar sıkılır göklere doğru. Serçe yavruları yuvada titrer. Lambalar yanıyor, hafif ve sarı. Bir lamba yanıyor, hafif ve sarı. İnce yelkenleri alıyor yeller. Titretir kalpleri ve bayrakları gemiden toprağa uzanan eller. Lambalar yanıyor, hafif ve sarı. Bir yosun köküne hasret kalacak gizli hazineler. Su yılanları, İnce yelkenleri alıyor yeller. Bir lamba yanıyor, hafif ve sarı. Titriyor gönüller ve kara bayrak. Bir lamba yanıyor, hafif ve sarı. Bir lamba yanıyor, hafif ve sarı. Garip bir yolculuk, tren ve geyve. Garip bir yolculuk, bölüyor bir hançer. Ah, rüyalar. Bir lamba yanıyor, hafif ve sarı. Tren ve gülce, bir rüya, bir hançer, bir el. Bir hüzün şarkısı tutturur gider. Anneler, babalar, erkek kardeşler.
Bu güzel gece için çok teşekkür ederim birlikte. Neşe, mutluluk ve huzur kattın geceme. Sizi çok seviyorum. Yazıların hiçbirini kaçırmadım. Hepsini okuyorum, yeni tekrarlarını izliyorum. Görüşürüz. Bu huzurlu gece için, eşlik ettiğimiz için teşekkür ederim. Güzel bir günde, güzel bir sabahta görüşmek üzere. İyi geceler. Hep birlikte her zaman gittiğimiz bir melodiyle gidiyoruz şimdi yine.